Tabege mahata ni debata turpuk di hari mingguan iman atar surat di barita nauli nati surat misi Lukas bindu 10 ayat sada 1 10 tolu. Magati sering kita menjaha. I laos dido iba nama tu sesianai adong mas ada halak namora namar juara bagas. Jadi tarbotik ma tu ibana di patsua sehon juara bagas si artana. Jadi marhu sari ma juara bagasi. Dia nama bahenoku. Ay buat oku nituaki nama si anawau. Ha juaroki. Mamakur dan ngadong gogoku. Manehe-nehe mailau. Jadi sada-sada ma dijo nasa parsingiran ni induk nat. Tuna asing muse didok. Ia ho sadia do sigararon mi 100 tuhukan eme. Gabe didok tu ibana alap ma surat mi dungi suraton ma 80. Aupe hudok mat dihamu. Lului hamu ma dihamu ale-ale marhite-hite mamon nagedoki. Asa ia dung sudai gabe dejakon ma hamu tu bagasan akka parmianan sogot. Asa molo so haposan hamu mangaradoti mamon nagedoki. Ise maatong pasahaton tu hamu artana tutui. Dang hawalaon sada anak somang dua induk. Sai hosoman na do nasada. Haholongan na do sada nari. Hombaran na do nasada. Toisan na do nasada nari. Dang hawan hamu debata rap dohot mamoni ido sahatna martua doha anak akka nama tumangi hon hatani debata jalan opeopsa. Amin. Marende mahita sian buku ende 785 ayat 1 ayat 2. Kau
taha tindakkon maha porsiatai songona hina tindakkon ni dongata sa porseon di sandok portibion rap mahita mandok au porsea di bata Jahoba ido ido ama parguguna suatu dosa na tumapolangi dotana au porsea di Yesus Kristus anak di debata Jahoba imana tumubion si Maria naga begabian senton di perbadia andorang soha gugun ido tu hatta na tumaun na bernit di pangumuman islatus na mate tarpaja lo ibana di haum pinarsila na tuatu banoto rudung di tanam na mulak mangulu di hari patoluhon na manaik tu surgo lahu dutus yamun di bata Jehovah amanai parguguna suatu dosani kisima ibana pay mamulak sebut kanoon mangumi halak na mangulu doh na mate au porsea di tondi parbadia jaladong sadahuria na badia huria hatopan halak Kristen akan na badia doho deh sisani dosa doho dihatai na mandok mulak mangulu sebut daging halak nang mate doho dihanguluan na sora sudah amin. Tabege matikting gereja kita hari ini. Warta Jemaat HKBP Cawang, Minggu 18 September 2022. Nama minggu kita pada hari ini ialah Minggu ke-14 setelah ketertunggalan Allah. Topik kita pada minggu hari ini, Tuhan menegakkan orang yang hina. Diakonia, jemaat sakit, dihimbau bagi seluruh warga jemaat bila ada anggota keluarga yang sakit, agar menginformasikan ke sintua sektor masing-masing. Persembahan diakonia periode September 2022. Pada kebaktian hari ini, Minggu 18 September 2022, setelah khotbah kita akan mengumpulkan persembahan diakonia periode September 2022. Marilah kita memberikan persembahan yang terbaik bagi kemuliaan Tuhan. PA Punguan Inah HKBP Cawang. Pada hari Kamis 22 September 2022 pukul 16.30 WIB bertempat di Gereja HKBP Cawang akan diadakan PA Punguan Inah HKBP Cawang. Diharapkan seluruh kaum ibu ikut serta dalam ibadah.
Marinde Mahita, sian bukende 770 ayat sada dan seterusnya, Uhud papungo pelian parjolo. Di tangan aduh mulu musuh
Damini debata na sumurung sian saluhut naroha. Ima mangaramoti ate-ate dohot pikiran muna. Di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Selamat hari Minggu ma di ita saluhutna. Di ita na marlas ni roha di bagasan partikianon. Dipakulingi di batado hita marhite sian hatana na tersurat di buku Pesalmen bidu 110 tolu ayat sada sahatro di ayat sia. Sono madidok tapai hutihu ma. Titing madokon mamuji debata. Haleluya. Mamuji mahamu aliakan aposo ni Jehovah. Puji hamuma goar ni Jehovah. Pinuji ma goar ni Jehovah olak nion rodi saleleng ni lelengna. Sian habis saran ni mataniari rodi hasudutan nado si pujion goar ni Jehovah. Tibul do Jehovah sian saluhut akka bangso. Digijang ni akka langit do hamuliaon nai. Tungi sema songon Jehovah debatatay. Tibo ibana marhabangsa. Hape di paserep dirina manatap na di akka banwagijang dohot na di tanoon. Ibana pageheon na met sian orbuk. Dipatibul do na pogosi sian gabbo. Laho pahudulon ibana top dohot akaraja ni bangsona. Ibana paian parupuan nahol di jabu. Gabe ina nalas roha mida akka anakna. Haleluya. Di siro sahak di turpuki. Di hamuna kadongan na hinaholongan ni Tuhatta Yesus Kristus. Tung suarong dohalak na marlomo ni roha. Mangulo di bagasan pardangolan. Bahwa tidak ada orang bercita-cita dan menginginkan hidupnya dilanda dengan penderitaan. Alai sudidu hita marusaho pasidikoni. Sudido jolma naing pasidikon asa unang mangonai hangaluton hapogoson penderitaan sian tonga-tonga ninguluna. Alay nangpe marusaho hita lahu pasidikoni sian nguluta bui jupang doi, bui masa doi. Jala torop do tabereng nang di pardalanan ninguluton. Say masa akka sitaonon hapuguson parukilon dohot akkalan na asing. Alanido boido jolmay marpikiran laho mengatasi masalah problem sitaononi marite-hite na mangalului jalan pintas na diguari instan. Sehingga dia bisa melakukan hal-hal yang tidak baik. Asa di rohana magoi unang masa hapugusoni nahaciti di bagasan nguluna. Alaniro di bagasan partikiano nakadongan di paingot hita songon nakanong porsia tu debata.
naung porsea hita di Yesus Kristus, paboa holan siad debatado, haroroan ni haluaon. Sian debatado, natuk mangalehon las niroja, natuk mangalehon hamonangan di tonga-tonga ni ngulut taon. Alanido di bagasan turpuk di mingguta sadarion ima pesalmen bidu 110 toluan di goari doi ima helel dipuka doho di paujung doho padohan haleluya. Dia do lapatan ni namar lapatan doi di hamunak kadongan puji ma Jehovah, pujilah Tuhan Allah. Buasai ko pujion ibana. Kenapa kita harus memuji Tuhan? Diarahon parpesal menodo asa sude jolmai pasahat pamujiot tu debata. Bahwa semua ciptaan Tuhan terpanggil untuk menyampaikan pujian bagi Tuhan, menyampaikan mazmur pujian bagi Tuhan. Idoben naridokon di bagasan turpukon memuji mahamu aliakan aposo ni Jehovah, puji kamu maguar ni Jehovah. Memuji Tuhan janganlah kita lakukan dengan sewaktu-waktu. Boido tapuji Tuhan tak molo jupang hari minggui, molo masa pertanggiangan, molo dapat akapungan ni kategorial, mungkin kita memuji Tuhan. Memuji Tuhan bukan hanya sebatas dengan bermasmur. Memuji debata dada holan marite parenteoni bukan hanya dengan nyanyian. Tetapi pemazmur ini memanggil semua orang memuji debata marite sadok gulmi ningulu. Bahwa kita harus memuji Tuhan dengan kata-kata kita. Bahwa kita harus memuji Tuhan dengan segala yang ada bagi kita. Itu nani di pesalme di epistelia te. Bagaimana kita memakai apa yang sudah diberikan Tuhan kepada kita. Molo didope bendahara yang tidak baik itu, tapi dia juga bisa melakukan hal yang baik menolong orang lain. Jadi nang tapuji do te debata molo na adong dihitai tapake patuluson sakap ni debata. Mula dong dihita tapak mengurupi membantu orang lain, berarti kita sudah memuji Tuhan. Alanido memuji debata, memuji Tuhan, asa unang tapapatupai holat di parmingot sabing, unang holat di akaparedeot tasabing, alaido mamariti pabahenan. Los ido nanidok ni parpesalmen di bagasan turpukon. Memuji Tuhan jangan sewaktu-waktu tetapi secara terus menerus. Molo didok ibana dia dua puji hamu maguar di Jehovah olak nyon rudi saliling di lilingna. Sian habicaran di mata niari rudi hasudutanna. Memuji Tuhan tidak ada batas-batasnya. Alai ekotorus dijabu peho puji Tuhan tai, diulau mu pe puji bana, di gereja pe puji bana. Molo hudul-hudul pe hita di warung dok dia, mari kita puji Tuhan. Ido nanaing
sosohonon na di bagasan turpukon. Damang dainang di tanamarlas ni roka di bagasan tikyon. Mamuji debata, memuji Tuhan Allah, ikon na marharoro adoy siyan roka perbagasan, jala saluhut na sa pabahenan. Tutuboy ma bilangat na akapabahenan ni debata, molo takkas do tapay hutihut, dia do si bociri ni parpesal menon, laho patupahon pamujion tuadupan ni debata. Di bociri de di hamunak kadongan, di pakilalaan panyartapan ni bangso ni debata, naung di parhatoba di Mesir lebih kurang 470 tahun. Molo hita tehe di jajah bulad dah hiras 3 tahun do. 750 do tehe. Itu. 750 HP bangsa Israel di perhatuban 470 tahun. Uliling do piala kita kenang sian Indonesia tahun sakita ni kari Indonesia alenang pulilih kalaki di perhatuban ucagur laki nueng. Daudo pe utoru kita, dang tari utok kita bangsa Israel. Sian panatapanido di pakilanahon parpesal menondo sa sitongna di bagasan kurung waktu 430 tahun suatu bangsa diperbudak adalah statusnya sudah bagaikan debutana. Kasongon orbuk be. Wasa dituduh sonibana songon orbuk ni tano karena bangsa itu tidak dapat berbuat apa-apa. Dan status mereka tidak diperhitungkan di tonga-tonga ni Portibion ala status terjajah dasida. Di kobarro do situasi ni ngoluna sidai salelengo paras 30 tahun ni nunga betung macemek benasida. Songon sada bangso di tonga-tonga ni Portibion. Dang margello be. Mereka tidak dapat berbuat apa-apa. Ido bena digabarhon parpesal menon songo dia ma debata nama buan bangsoi haruar sian Mesir adalah untuk memperbaiki status sian name metiba nagabi sada bangso na merdeka jala diinganan nama China puna sida. Debatado na mangula disi. Ay nang tukbe dipikir rohana sida na adong mangurupi na sida. Anggo bangsa na asing do dang tuk peluahon na sida. Manang hadirion na sida dang tuk peluahoni. Itu karena kekuatan tangan Tuhan yang kudus naboy paluhon na sida siyan parhatubanon Misiri. Di bagasan ni Ido di patuduh parpesal menon gugu kuaso ni dibata bahwa Tuhan mengangkat bangsa Israel melalui kelepasannya dan ditempatkan di tanah kanan menjadi bangsa yang merdeka sehingga status mereka sama dengan bangsa yang lain, bahkan di atas bangsa-bangsa yang lain status mereka di hadapan Tuhan. Ido benna di hati dakon ibana di bagasan turpukon ibana pakai hehon na mekmet sian orbut di patibul do na pogosi sian bang sian gabung laho pahudul hon ibana top dohot akaraja ni bangso. Di hamuna kadongan na kinaholongan di bagasan guarni Tuhan Yesus Kristus. Macai gudang do tapamanat di ngulutong. Baka kita sadiri pe, kamu sadiri pe bodoh dipakilalahoni. Apalagi akan nama tua te. Kanung tumua, mula kanung tubuh sondang pola be dirasahoni. Di hamu akan nung tumua, naroro pe siap bona pasugitan, ahai wak kamu akama. Ahai wak kamu akenang tutano pulu jawon. Sidakah kau perperang bui wak kamu janinganan ni pakaianmu. Ahai wak kamu.
Alai di sido ikom manati tamamereng basa-basa ni debata. Hapoguson haciton na di bawah apa sogiti diucat di bagasan ngoluta ala rohita tu parserahanon. Mulai bona pasugitia duhita para liadu hita ay merguluti medisi. Hero. Alai ala mucat tita siani rohita parserahanon babolo mulak kamu tuhu tamu beina mangurmu par Jakarta puang ro inna. Tarangka do di raja tate hita mau boto mang nasodia ngulut tadi som arang sodia cina gudang dorana tabereng nang akanaposo ni debatasian na pinaborha ni nahasit na pinaborha ni hapogoson gabe tibu ibana salah satu na si Musa parmahadri alai di pakai debata di bana gabe panggonggomin Israel manguluhon bangsoi haruarsian bisir. Tabereng Raja Daud parmahad doi. Alai bodi bana gabe sahalak raja na marhuaso jalana sangap. Taida Apostel Paulus sahalak na makasogohon halak Kristen na makasogohon Kristus. Alai gabe sada apostel latar berita di bana. Suang suni do kasih sian itu hatai. Sia si jala dekke do ibana. Alai gabe si jala colma. Di bagasan ngoluto di hamuna kadongan gudang don taida di si. Kemungkinan hiado adong taida manang natatada. Na supir-supir hiado ngonoenga pengusaha. Manang mga lului rupiahon na di lampu merah nuaing aleng nga boy ibana pengusaha. Na pengamekiad do ibana alega beboy penyanyi terkenal. Ragam nabi na ini debata di ngolu di jolmai. Nabi nuan ibana sian pardangonan, sian haciton, sian hapoguson age gabe terbarita. Ido gobaran na naing dokonon ni debata diso. Alani bolo diarau parpesal menope hita mamuji pasangapot debata. Na naing mga ruji-ruji do hita diakat pasu-pasu ni debata di bagasan ngulut tau. Ay molo didok di bagasan turpukon diayak siyai. Alenang pe siyai dang sai do pe token naira te bodo pe. Ibana payan parupuan na hol di jabu gabe ina na las roha mida akanakna. Haleluya. Pasu-pasu ni debata dak kasuhatan ni jolma. Perbuatan-perbuatan ajaib Tuhan tidak bisa dinilai oleh manusia. Tabereng majolo si Sarah. Kamu akainai majo ate marningoti. Sarah adalah perempuan na hol ido tehe. Tetapi Tuhan mengangkat dia. Dia bisa melahirkan anak. Adong dope torop akaparupuan si Hana juga. Dia juga adalah perempuan yang tidak bisa melahirkan anak, tetapi Tuhan memberikannya. Naneng dohonon na disi macai bagas doa sini rohani debata di bagasan nguluni jolmai ido benda di Tokyo kita asa tapuji bahan bahwa orang yang menderita, orang yang tertindas, apabila Tuhan bekerja di dalam dirinya, apabila Tuhan berbuat atas hidupnya, maka dia akan merasakan hidup yang lebih baik dan bersuka cita. Gabe marlas ni roh. Jala ido keistimewaan ni debata natatadai jala natasobai di hamuna kadongan na hinaholongan. Alani di Tokyo turpukom mahita. Molotung mangadopi parukilot, molotung pihak kadongan
di situasi kondisi ni ngoluta boy tapak kilalaho di bagasan na tumoru unang madili. Jangan putus asa, karena berkat Tuhan itu pabahenan ni debata si lehon-lehon ni debata dang boy hasuhata kita yang tadinya ada orang kecil bisa menjadi orang yang besar, yang tadinya dia adalah orang yang hina bisa dia menjadi orang yang disanjung na dipuji. Mungkin apa yang kita cita-citakan belum tuntas sampai sekarang. Dan sahat do peita pakilalahon. Alai monoporsia do hita tu debata. Maka Tuhan akan bisa memberikan itu kepada kita. Ido pakirimun. Jala ido panugihonon ni di bagasan turpukon pos marohata atiaka mga kenang dingulun. Aida ngadong nasotar patupa debata. Tidak ada yang mustahil bagi Tuhan. Jala disakapi debatado tu hita akka sakap nauli, sakap nadingkan. Dada sakap mabek kita asa di bagasan arsang. Alai marhite Yesus Kristus di parade do akka naulibasa na moliutus tu akka naporsiai. Asa totong di bagasan las niroha hita di bagasan ngulutaw. Debatado parholongi. Jala sianibana do sa luhut na boy tajalo akan narikot di tonga-tonga ni ngulutaw. Jala sudina sa pabahenan na boy do igabit adda kalongangan di bagasan nguluta. Alani say puji magor ni Jehovah. Tapuji made matatay marhite sadok nguluta. Marhite sadok na adong dikitai ay pardinggan basa do ibana. Jala para si roha na sumurong. Haleluya. Amen. Martang yang mahita. Debata Jehovah manami mauliate di sudi dinggan ni basam. Mangalehon hai pasod di hami di pagasan partikianon. Gok puji-pujian hasangapon hamuliaum madihuali Tuhan. Alatak kasdo di panarihonommu di bagasan ngulunami. Marhiti para minggun namion marsangap maho. Marmulia maho Tuhan. Jalahot maharajaunmu di tonga-tonga ni ngulunami. Dinang taruli hami di hatam. Na mangalehon pos ni roha di bagasan ngulunamion. Naboy mu ba do bahenom mo Tuhan. Pangulo di hami. Mulotung dang dope Tuhan. Sikop di leoko akan oparsita kami. Jaladang di patongoko dope akan auduli kami. Saya marasini roha maho. Nasanggiat Tuhan taruli kami di las ni roha di bagasan ngulu di siapari i. Pasu-pasu masa luhutna akan aporsia diho. Nasa totong pasahaton pamujion na takas tuadupanmu na badie. Pasu-pasu maparsaura di parminggon nami di bagasan partikianon. Asa totong marsangapu. Jala taruli hami Tuhan diragam di pasu-pasu. Di parminggon nami sanarion disakapi keluarga ruas ni Huriam. Nanaing pasahaton yanakon nasida tupad di dioni. Upagonggopo kami yanakon nami Tuhan asa di bagasan pangaramotiommu. Paluas maibana iburi-buru magudang.
Asanggiat Tuhan taba bilangan ni naporsea diho. Pasu-pasu ma amanami nanami natoras ni naneng sididion ni. Di bagasan las ni roha nasyakoy nasida pagudang-gudakon. Huhu Tuhan mangalehon narikot di ngulu di siapari. Lumubi Tuhan lahu manugu-nugu mangajari. Asagabi marhabiara dopako. Jalana marhau duhot Tuhan maradopon natoras nang nakumaliang. Pasu-pasu manasida disudi nang pardalaning belunasida. Atong Tuhan pasu-pasu patau masaluk nakanaposom na mangula di tonga-tonga ni kuriamon. Sa marito na sa pakubasyon nasida marsangap po. Taluri di kelas ni roha ng ruas ni kuriam. Ang saluk ruas ni kuriam siya namemek satu ng matuapi. Ramoti padaw Tuhan parsahiton, padaw parmaran. Lehon matotong hakipason, sarihon narikot dingulu nasida di siapai. Jaloma Tuhan tangiang ilik-ilik no sobok kami, holan mga sahon guarnianakmu Tuhan Yesus Kristus, martangiak kami Tuhan. Amen. Dia muda mang dok dainang tapuji matu hatta laos tapasaha ma maulati nuruhatta marhiti-hiti piliatta marede marhita.
Kaparadema masuk mahita tu acara padidion ditiki maredeno kita udah kami natoras asa jongjok kamu marede mahita sian buku edeta nomor 146 ayat 1 ayat 2. Martang yang mahita Ali amanami nadi banua gijang naroro hami tujulum mabuan dakdanakon saya si maroham jaloma ibana gabe anakom pasu-pasu jala pargogoi maibana mangiaki hanguluan sogot mariti-hiti Tuhan Yesus Kristus. Amin. Taringo kamu ma si paingot taringot tu padidion. Atong hamu akadongan nama buat dakdanak si didionon tangihon hamu mahatani Tuhan Yesus. Laho mahamu tuliat portibion ni nama dok akasisianna. Pude hamu ma saluhut bangso. Didi hamu manasida tu bagasan goarni de bata ama dohot anak dohotot di parbadia ajari hamu manasida mangaraduti saluhut nahutonahoni tu hamu jala ingot ma sai dong anakku do hamu ganupari rasi rasa ro ajal ni hasianganon manangisena porsea dohot ni didi dapotan hanguluan alay na soporsea hona uhum syugut tangi honamu madot hatani debatana tarsurak di penggalium ni si Markus adong maaka na mabuat dakdanak tu Tuhan Yesus asa di jama alay dipisang akasisian naima na mabuani jadi dung diida Tuhan Yesusi sugu marohana di dokma luasamu makadakdanaki rotuau nangorai hamu nasida aidia kasih songoni do harajaun ni debata natuturo nahudokon tuhamu manangi sepe anggo sosongot dakdanak ibana majalo harajaun ni debata dang bongot itu si dungi di haul ma akadakdanaki dia pehon matangan natu nasida mamasu-masu nasida atong hati dako kamu majolo hapor seotai
Atong alusihamu mahata na husukut tonot na parjulo. Di pangidohamu nuaing didion akadadanakon tubagasan na hinaporsyaw muna alus na di pangido rohanami. Napaduahon beha naolo dohamu mamudaya na komunon asa diboto jala dihuton nasida hatani debata alus na naolo dohami. Napatuluhon naolo dohamu marsuru nasida tu gereja dohot tu parguruon ni huria protestan asa gabe ruas na mangulu nasida di Tuhan Yesus Kristus alusna naolo dohami. Atong tapasahat ma nasida tu debata marite-hite pad didioni romahamu tujulu. Martang yang mahita. Ale Tuhan debata manami marite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Nunga hupasat hami ya nakon namion tuho. Jala di jakokoro nasida gabe nakomu marite-hite padidion na badiay. Asa masuk tuhuria ni halak Kristen nasida di tanoon. Jala gabe panean di hanguluan na sa liling-liling na. Asi maroham dohot di natoras ni dakdanakon say pargugui jala ajari manasida manugunugu dakdanakon tuho asarap nasida taruli diaka arta ni karajaonmu. Amin. Mare demaita sian buku deta nomor 140 siasyada los tudak kami jongcong maita saluhna.
koma pilihan nata papungon martang yang mahitang. Ale dewata manami nadi banua gijang. Hodo haroroan ni saluhut silehon-lehon nadinggan dot na saulibasa na moliutus. Upasat hami masian na nilehon mitu hami pilihan nami tuho. Sejalo may gabi uap na hucus di julum. Pasu-pasu may jalaramoti asau para siya kami pilihanon. Pati bulo na rajaonmu di tonga-tonga ni kuriam doho di portibion. Buhay maruanami maritehi titodim. Asalamu tadahami godang ni sileon-leon mitu kami. Asalam gergir kami mandok maulihati tuho. Maritehi Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Alea manami na di banua gijang, sai pinarbadia maguarmu, sai Roma harajaonmu, sai saut malomoni roham di banua tongaon songon na di banua gijang, lehon matuhami sadarion hanguluan siapari, sai sama dosa nami songon panesa nami di dosa ni dongan namar dosa tu kami, unang kami tugihot tu pangujunan, palua mahami sian pangago. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan debatamaku. Di sodako Tuhan debatama bohina tuho. Jala asima rohana midaho. Di dopakon Tuhan debatama bohina tuho. Jala di pasorhon madamena tutodim. Amin. Dihamu amanami nanami dihita narap patupahon parmingguon di bagasan tikyon sian hami salu nama kubasi minggu madok muliate di haradiota patupa parminggota serta betu hatta makahi pason dok pasu-pasuna dihamu mauliate ma horas selamat hari minggu madita saluna.